Siemano. Dzisiaj nagrałem filmik z Minecrafta. Pokażę wam parę budowli, które sobie zbudowałem. Pewnie niektóre nie są fajne, ale dobra. No to jakieś nie wiem. Tu jest taki pan, który siedzi na kibelku. Czekajcie. Ja sobie wezmę miksturkę. O, nachodzenie w ciemności. No jakoś nie chce mi się czekać na dzień. Dobra, także tu jest kościół, czarna, szarawas i rakezik. To nie miałem innego pomysłu, to są oczy, nos, buzia. Pokazuje swoje bicepsy, które pewnie nie miał. Dobra, to jest taki jakiś też facet dziwny. Dobra, zmienimy to, bo mi trochę nie wyszło. Strzela z pistoletu. Tu jest. Skojarzyło mi się to z Landy Tubisiem. No ale dobra. Tinky Winky. Nie, żartuję. O, czekajcie. Muszę sobie tak będzie fajnie wyglądało. No, może być. Dobra. Dalej, tu jest nasz skin. Fajny. Nawet nie mam pomysłu, tylko nie wiem co bardzo jak buzię zrobić i tak dalej. Tylko do tego oczywiście. No ale fajny pomysł, nie? Dobra. A tu SKKF podróbka. Znaczy, no zrobiłem, może będzie wam się podobało. Dobra, także jak chcecie, jeszcze wam tutaj dalej, przyjrzyjcie się tutaj, dalej, tutaj. To akurat mi słabo wyszło. Takie drugie są nogi, a mały tułowik. Dobra. Ten będzie tu gdzieś tak. A rak, kurde. Nie no dobra, to mi fajnie wyszło, nie? Taki skin. Czekajcie, właśnie. On zrobił na przykład coś takiego. No i teraz. O. Ale nie, to raczej trzyma tak. O, dobra. I tutaj też fajnie nawet mi wyszło. Dobra, także komentujcie. Nie zapomnijcie ocenić. Łapka w górę. No i dobra. Tyle na dziś. Dobra. Siemka.